Damdaman Radyo Sagada. Naimbangal daw iti Lunes, daway manangan da ipadanon dagiti damdamag para iti oras ti alas 12. Dahito nga ruti radyo Sagada News. Para iti ulo dagiti damdamag iti national panakasuspende ti excise tax iti LPG extended. Solusyon iti krisis ken issue iti flood control may saksakat met lang ijay Senado. 14 billion pesos nga tax iti petrolyo na isingasi nga mausar apang ayuda kadagiti Pilipino. Department of Labor and Employment na bilinan nga ipaayan iti ayuda dagiti mangmangged nga apektado iti krisis ti lana. Iti headlines dagiti damdamag iti Rehiyon Cordillera ken damdamag lokal. Operasyon dagiti jeepney bimasit commuters aganos ladta nga agpila iti nabayag. Commuters pantry sa syudad ti Baguio mangipapay iti namnama kadagiti driver. May pasati barok ken natibtib ker nga Cordillera Autonomy Bill. Department of the Environment and Natural Resources ken Government Information Officer sa probinsya ti Abra nagmaymaysa para iti proteksyon ti aglawlaw ken panangliklik iti forest fire. Publiko pagalalwaden ti Baguio General Hospital and Medical Center iti neurological emergencies. Mayor Magalong nang kondenar iti kaso nga panakarames ti maysa nga police training. PNP training officials na ikatmet iti pwesto gapu iti hazing. Ayuda ni Pangulo nga Marcos iti Cordillera kurang ken naudi. Apit tako pangmabayagan a solusyon iti krisis ti panawagan da. Pisikal a libro saan nga agpaabak iti teknolohiya. Baguio City Public Library nang itandudo iti importansya dagiti printed literatura. Talo nga minor de edad na stranded iti bantay sa Bontoc na talged nga na-rescue dagiti kameng ti PNP. Nasurok unum gasot nga tricycle drivers ijay Bontoc ken kabangibang a munisipyo inmawat iti tig 5,000 nga ayuda manipud iti DSWD. 60 a kalalakihan iti probinsya na sanay kas advocate kontra iti ranggasap kana para iti responsable a panagpamilya. Konserbasyon dagiti ato ije Bontoc na ipapigsa tapno saan nga pukawan ti moderno nga panawon. 7.8 million pesos nga cheque ti tupad na ipaima iti lokal a gobyerno ti Sabangan amang benepisyo iti pitugasot amang mangged intun bulan ti Mayo. Kana joint inspection team ti Sagada manariman amang bisbisita kadagiti negosyo tapno maisigurado ti legalidad ken kinasagana dagitoy. Para iti detalye dagiti damdamag iti Pagiliana inpasigurado ni dati nga LPG Marketers Association wenno LPGMA Congressman kan Republic Gas Corporation wenno Regasco President Arnel T. ngagtalinaed a suspendido ti excise tax iti liquefied petroleum gas wenno LPG ang gana asaan nga agsubsubli iti normal ti presyo daytoy iti world market. Sigon kaniti, daytoy tinalawag nga direktiba ni Pangulo nga Ferdinand Marcos Jr. iti sidong ti Executive Order number 114 tapno maprotektaran dagiti consumer manipud iti epekto ti tensyon sa Middle East.
Manarimaan ti koordinasyon ti sektor iti Department of Energy wenno DOE tapno bantayan ti panagaraw iti presyo kan maisigurado asan ang madagsenan ti publiko iti tenga ti krisis iti enerhiya. Kabayatan na in paganatgat met ti Senate Blue Ribbon Vice Chairman Erwin Tulfo anasken nga paggidanen ti panang address iti krisis sa Middle East kan panang pasungbat kadagiti sangkot iti issue ti flood control iti pagilian. Isaksaka ti senador dagiti singasing alinteg akas iti automatic suspension of excise taxes on petroleum products kan panaginayon iti middle class kadagiti ayuda ti gobyerno. Iti nakasilpo adamag, may nagpailang iti daytoya krisis kat insuestion met ni Senador Francis Escudero. Iti gobyerno nga usaran ti mapatapat taas nga 13 hanggang sa 14 nga bilyon a piso anayon nga koleksyon manipud iti value added tax wenno VAT kadagiti produkto nga petrolyo kas direkta nga ayuda dagiti Pilipino. Sigon kani Escudero, tinasao nga windfall revenue kat epekto laeng ti panagnato ti presyo ti krudo iti sa nga lubungan a merkado gapo iti tensyon sa Middle East. Rumbang laeng ang maisubli daytoy kadagiti umili. Imbis awaswasan ti VAT, inyunay-unay tinasaw a senador ang nasaysayat nga usaran ti sobra abirok ti gobyerno tapno mapalag-an ti pagpagkaten dagiti sektor ang nakaro nga tamtamaan ti nangina agagatangan ken pasahe. Iti pala ang nakasilpo damag pagargarawan ti House Committee on Labor and Employment Chairman ni Jolo Revilla ti Department of Labor and Employment wenno DOLE tapno mangilatang iti konkreto at tulong para kadagiti mangmangged a parigrigaten ti epekto ti taas presyo ti petrolyo. Iti naangay nga joint hearing ti LED Council kenwestiyon ni Revilla ti kinakurang iti plano ti DOLE iti panang ingato iti sweldo iti tenga ti mapadpadasan a krisis iti enerhiya. In paganatgat ti mamanday linteg a kasapulan a pardasan ti panakaipasa ti singasing amang bukal iti maysa nga National Wage Board tapno pagpaparehasan ti sweldo dagiti minimum wage earners iti entero a pagilian. Kagidan daytoy in panawagan ni Revilla kadagiti ahensya ti gobyerno asimpaen ti sistema ti ayuda tapno maisigurado nga awan ti duplication ken adu a Pilipino ti matulungan. Para met iti detalye dagiti damdamag iti rehiyon ti Cordillera ken damdamag lokal. Dakkel nga karit iti sektor ti transportasyon ti awan sadeng a panagbina ti presyo ti petrolyo nga agresresulta iti basit nga pumaspasada nga jeep. Sigon iti report, adu a driver tinapilitan amang limitar wenno agsadeng pay nga agpasada gaputa saanen nga umanay ti birok da para iti inaldaw a gastos. Gapu ditoy mapadpadasan dagiti commuter ti Kalbaryo gapu iti mapana may sa oras a panagururay da kadagiti terminal. Adayo iti dati asa nga 10 hanggang 30 minutos. Iti Abril 8, may patumpal ti baruanayon a pasahe iti syudad ti Baguio tapno maliklikan ti pannakalugi dagiti driver. Uray no nadagsen anakuna dagiti mangbangged ken estudyante iti bulsa ti fare hike ket maawatan dati kasasaad dagitoy. Kas pamayan ti panagtipid ket sumagmamano a residente ti nagrugi nga agmarket iti bultuhan. Tapno iti kasta ket saan nga kanayon ti panagbiyahe ken gastos da iti pasahe. Iti pala ang konektado at amag ket maysa nga commuter sa pantry tinabuwa nga iti Camp 7 Cannon Road sa Baguio City kas sungbat. Iti agraraira nga krisis iti transportasyon kapupay lang iti gulo sa Middle East. Daytoy nga inisyatibo ti Baguio Commuters Network ket nairugi iti Marso 26 mangpampanggep at tulungan dagiti jeepney drivers. Sigon kani Domar Joseph Cabute, coordinator ti grupo, naadaw ti konsepto iti community pantry. Idi no sa dino kata nangipaayda iti bagas, itlog ken delata manipud iti bukbukod da abulsa ken donasyon
manipud met lang iti komunidad. Kastoy met lang ti napasamak iti napalabas na pandemya. Iti madamakot mapan nga 48 a driver ti agben benepisyo iti nasao nga pantry iti inaldaw. May papayan met lang dagiti persons with disabilities ken taho vendors iti masakupan da ken maibingpingayan no adda iti supply. Wenno adda ti sobra iti supply. Agtultuloy ti panawagan ti Baguio Commuters Network para kadagiti nayon a donasyon tapno adupay amang mangget iti sektor ti transportasyon ti madanon ti tulong. Iti sabali adamag iti rehiyon nagkaykaysa dagiti leader ken kameng manipud iti nagduduma a probinsya ti rehiyon Cordillera tapno agbukal iti natibtibker ken agkaykaysa nga estratehiya para iti naparpardas apan nakaipasa ti House Bill 6981 wenno singasing amang itakder iti otonomiya iti rehiyon. Iti maysa a taripnong a pinasutan dagiti opisyal manipud iti Baguio, Benguet, Ifugao ken Mountain Province kadwa daytoy DepDev Cordillera ken advocacy groups natalantan ti roadmap para iti taon 2026 hanggang na iti taon 2028. Sigun kani Baguio Representative Mauricio Dumugan, critical dagiti sumarsaruno a bulan tapno makaala iti suporta manipud iti national government sakbay asumrek ti panawen ti eleksyon. Nayunay-unay itinasao at taripnong ti pangkasapulan iti presidential certification tapno mapapartak ti panag-abante ti linteg ijay kongreso. Panggapmet lang ti grupo a palawaan ti impormasyon saan laang kadagiti opisyal no di pati kadagiti ordinaryo amang mangged kun unyon tapno mas nga maawatan ti benepisyo ti panakabuangay ti bukod a gobyerno iti Cordillera. Ijaya probinsya ti Abra nakitinulong ti Department of Environment and Natural Resources wenno DNR Cordillera kadagiti government information officers iti probinsya ti Abra tapno pairtengen ti kampanya para iti panangtaripato iti aglawlaw. Iti naangay nga DNR Express activity iti napalabas nga lawas Abril 14 iti nasao a probinsya na pagdiskusyonan dagiti napapateg alinteg may papan iti responsible mining, waste management ken forest protection. Sigun kani DNR Assistant Regional Director Marco Bias, dagiti information officers ti agserserbi arangtay. Tapno may padanon kadagiti umili, dagiti pulisiya ti gobyerno ken aramiden da akatinulong iti panangbantay kadagiti natural a rekurso. Nayunay-unay met lang babaan ti DNR ti kinapateg ti napartak nga impormasyon ita nga dry season tapno maliklikan dagiti forest fires. Pakda RT DNR, may nga spark laeng ket mabalin ang madadael amin ang naikarigatan iti reforestation amang itunda iti panagkurang iti supply iti danum. Malaksik kadagiti information officers, karaman iti nasao nga information drive dagiti pagadalan ken municipal environment offices. Tapno maisigurado nga ambu dagiti tumunggal sektor, ijay Abra ti panangliklik iti urang ken usto a panang manihar iti aglawlaw. Iti sabali adamag iti rehiyon nagwarning dagiti eksperto manipud iti Baguio General Hospital and Medical Center wenno BGHMC iti makapadanag a panagnato dagiti kaso ti stroke. Sanla ang kadagiti natataengan no di pati kadagiti ubbing. In paganatgat ni Dr. Christopher Flores, may isang adult neurocritical care specialist at dagiti neurological emergency kat makapatay. Ken mabalin nga agtinag iti permanente a kapansanan no saan adagos nga malapdan. Nakunan ni Dr. Flores agapu iti mati nga lifestyle ken kinakurang iti pisikal nga aktibidad, wenno ehersisyo, pati dagiti adda iti produktibo nga edad ket matamtamaan met laengen iti stroke. Tapno dagos ang maamuan dagiti senyales, isursuro dagiti doktor ti acronym nga BFAST wenno iti Tagalog ket kambyo. Kaya't nga sa uwan ti kambyo kat panghihina ng kamay. Pagniwi ng mukha, hirap sa bigkas, kana yo nga oras na para isugod sa ospital.
Iti Ilocano panagkapso ti ima, panakabangking ti rupa, marigatan nga agsao, ken orasan tapno itaray ijay ospital. Imbingay pa ni Dr. Flores ti prinsipyo nga time is brain. Gaputa milyones nga brain cells ti matmatay kada segundo no awan ti mapan adara iti utak. Napalagipan ti publiko asaan nga baliwalaan ti sabsabali met lang apan nakabannog asaan nga may ikat uray no naturugan. Inpasigurado ti BJHMC a libre dagiti agas para iti clot busting no maipan adagos ti pasyente iti las-o ti mauawagan nga golden period wenno 3.5 hanggang 4.5 nga oras kalpasan ti atake. Nahin pa iti detalye iti damdamaga iti rehiyon. Naputput ti panang kondenar ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong iti naipadamag a panang rames ti Maysa. Naipadamag a panang rames iti Maysa nga 23 years old nga female police trainee. Babaan ti mismo nga instructor iti Cordillera Administrative Region Training Center wenno CARTC ijay teachers camp. Sigun iti biktima dua beses isuna nga ni rape ti agtawan iti 40 ket maysa nga suspect iti uneg pay mismo ti barracks iti bulan ti Enero ken Pebrero ti madama nga tawen. Inpaganatget ni Magalong nga awan ti lugar para iti anyaman nga klase ti sexual violence kadagiti training facilities ng runa dagiti institusyon at dapat ket mangitaltalo iti disiplina. Inpasigurado ti alkalde ang mangipaay ti lokal o gobyerno iti psychosocial support para iti biktima. Bayat ang maisagsagana dagiti kaso kontra iti instructor. Kabayatan na naikatmet iti pwesto. Iti Philippine National Police Academy wenno PNP iti siyam nga opisyal maibilang ti Director daytoy ani Major General Andre Dizon. Daytoy atignay ket gapu iti ni-report nga insidente ti hazing iti Abril 3. Sigun kani PNP Chief General Jose Melencio Nartates Jr., panggap na ti patas ken awan mapagpaboran nga investigasyon. Daytoy ket nang palagipet lang kadagiti napaspasamak nga ranggas ken abuso iti uneg dagiti training institutions ti PNP ang nagresulta iti pupusay ken dismissal dagiti kadete iti napalpalabas tatawon. Iti sabali pay nga damag, binatikos ti grupo nga alyansa dagiti pesante iti Cordillera wenno apit tako tinagbalin a panagbisita ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Benguet Agri-Pinoy Trading Center wenno BAC-TC iti napalabas alawas Abril 17. Inawagan da daytoy nga too late wenno naudi ken kurang tinbaba na atulong para kadagiti mannalon tinatnaten. Sigun iti grupo, may sa abulan tinapalabas mangrugi iti gimato ti presyo ti lana, ang nagbalin arason ti panakadadael iti gargarden dagiti mulmula. Gapu iti nanginaunay nga gastos iti panag-apit bagsak nga presyo, ken nangina nga gastos metlang iti transportasyon. Numan pa'y nangiruwar ti gobyerno iti nasuruksa nga 15 milyon a piso nga pateg ti farm equipment, ken ayuda, kadwati na ikari asa nga 10 a piso nga subsidiya iti krudo ken suspension ti toll fees para kadagiti truck inyunay-unay ti apit tako asaan nga limos wenno panagpapogi ti kasapulan ti sektor. Sigun iti grupo ti 10 ken 5 milyon a piso ket barya laeng para iti rinibo-ribo a mannalon iti rehiyon ti Cordillera. Kidaw dati dagos a solusyon iti krisis ti enerhiya ken nasaysayat nga market absorption tapno maisigurado ang magatang tinasurukmay sa 1 milyon a kilo nga iroruwar ti probinsya ti Benguet iti Enaldao. Insigurado mo ti Department of Agriculture wenno DA a paset lang daytoy iti dakkel nga pondo nga 859.6 milyon na pesos para iti Cordillera ita nga tawen 2026. Ayon pa digiti damdamag iti rehiyon, iti tengati na partak nga panagduras ti teknolohiya inpapigsa ti Baguio City Public Library wenno BCPL nga agtalinaed a napateg ken mapagtalkan dagiti pisikal nga libro. Iti naisayangkat nga library talk ita nga National Literature Month inbingay da City Librarian Esther Huayna Pablo ken staff ani Cynthia Pedreso.
At dagiti printed materials ket agsasabian na tipker nga ebidensya ti kinalaing ken pakasaritaan ti tao asaan nga basta-basta ang mapukaw uray no adda ti krisis iti kuryente ken internet. Sigon ken ni Pedreso, uray no nagwarasen ti digitalization addayo pay ti posibilidad ti maysa nga paperless society. Gaputa adupay laeng nang runa iti sektor ti akademya, mas pabor ti panagbasa kaysa kadagiti mas pabor ti panagbasa para iti kandag iti pisikal nga kopya. Inalukoy ni Pablo ti publiko nga aramiden nga habit wenno iruwam ti panagbasa iti sumagmamano nga panid dagiti printed materials iti kada aldaw tapno mapaimbag ti kakayanan ken pannakaawat. Daytoy nga advokasya ti DCPL ket paset ti tema nga beket panitikan amang pangpanggep nga pagmaysaen dagiti Pilipino babaen ti literatura. Bayad nga mangitampok kadagiti lokal nga autor kas agbibiyag nga testimonya ti bukod tayo nga kultura. Inbaga pay ti ahensya at ti teknolohiya ket katinulong laeng iti serbisyo. Ngem dagiti pisikal a libro ti agpayso nga pundasyon iti panagsukiso ken kaamuan. Iti damdamaga lokal na talged na nga na-rescue dagiti kameng ti Bontoc Municipal Police Station ti talo nga menor de edad kalpasan ang mas stranded da baya ti panagtrekking iti bantay ti Agpuyo, Barangay Samuki sa Jay Bontoc. Sigon iti Philippine National Police iti Domingo, napukaw dagiti biktima. Naipit iti may saan na uneg nga derraas no sa dino ket saan da ang makaruwar. Tagus met nakatawag iti police hotline ti maysa kadagiti hiker. Isu nga napartak ti panagresponde dagiti otoridad para iti panakaiyaramid ti rescue operation kadwa ti sumagmamano nga criminology interns. Nag-usar iti rappel equipment dagiti rescuer tapno madanon ken mairuwar dagiti kabataan manipud iti nauneg nga derraas. Kapu iti insidente nagbalakad manen ti PNP iti publiko nang runa dagiti mangkaykayat nga aghay nga planuon nga usto ti biyahe. Mangitugot iti umanay nga ramid ken ipakaamok kadagiti otoridad wenno iti kapamilya ti lokasyon da para iti bukod da a pagtalgedan. Iti sabali adamag lokal endem gasud ken upat a kwalipikado nga tricycle drivers manipud iti munisipyo ti Bontoc sabangan sagada busaw ken sadangga ti inmawat iti napalabas nga lawas Abril 16 iti tig 5,000 nga piso nga cash assistance. Ti panangiwaras ket indauluan ti Department of Social Welfare and Development wenno DSWD sa Municipal Capitol. Iti panakitinulong ti lokal nga gobyerno ti Bontoc. Tinasaw nga ayuda ket iti payla ang sidong ti assistance to individuals in a crisis situation wenno AICS. Tapno tulungan dagiti driver ang makasabay iti ngubat nga nga gastos iti operasyon da. Insigurado met dagiti otoridad nga adamot lang tinakasimpa nga schedule para iti 340 ken 6 nga benepisyaryo iti munisipyo ti Bauco ken sa nga gasut 30 ken 6 sa Jaymot munisipyo ti Paracelis tapno maitden ti financial assistance. Dito pala ang Montañosa, katinulong ita iti panangpatalinaed, iti natalged ken natal na a komunidad, ti 60 nga male uniform personnel ken advocates. Kalpasan da nga pumasidong iti seminar workshop, iti napalabas alawas. Babaen ti tema nga lalaki, laban sa karahasan, in Pangulo ti Office of the Provincial Population Officer. Ti programa nga Katropa, wenno kalalakihang tapat sa responsibilidad at obligasyon sa pamilya, anay patungpal ijay Old Treasury Building. Panggap ti aktibidad nga i-train dagiti kalalakihan manipod iti kapulisan, iti BJMP, Bureau of Jail Management and Penology, kan iti Bureau of Fire Protection. Kas tagapag-iyabante iti gender equality, reproductive health, kan pananglapad iti teenage pregnancy. Itinasaw nga seminar na talantan dagiti importante a topiko akas iti akem ti lalaki iti pamilya kan kinapateg ti family planning. Naibingay mo't lang dagiti tungtungan iti aspeto a legal, nakaibinsa-binsaan dagiti linteg kontra iti online sexual abuse
kanti Safe Spaces Act. Sigon kadagiti organizer, dakkel ti papel dagiti lalaki tapno mawaswas ti kinaragas kontra kadagiti babae ken ubing. Bayat ang maitagtag ay ti agpapada nga kagimungan para iti kada pamilya iti probinsya. Ijaya bontok ket nagtipon-tipon dagiti opisyal ti lokal nga gobyerno, Barangay Indigenous Peoples Mandatory Representatives wenno IPMRs. Kan dagiti eksperto tapno mga ramid iti natibtib ker a plano para iti proteksyon kan rehabilitasyon dagiti ato wenno dapay. Iti naangay nga validation meeting iti Abril 16 na ipresenta ti Cultural Mapping Project a pinundoan ti National Commission for Culture and the Arts wenno NCCA. Iti pateg nga 1.2 milyon pesos. Akan ti proyekto nga isigurado ti usto a datos ken lokasyon dagiti ato iti 10 ken 6 nga barangay iti munisipalidad tapno rugyan ti mayan natok nga addang iti preserbasyon daytoy sentro ti tradisyonal a politika ken kultura. Sigon kani Bontoc Tourism Operations Officer Elizabeth Farnican, makapadanag ti obserbasyon a basit nga mabalbaliwan ti pisikal nga buya dagiti ato. Nabawasan pa iti interes dagiti kabataan kadagiti ritual ang nakapauneg ditoy. Itinasaw at taripno ket naipakita ti maysa nga scale model para iti plano a panang isimpa kadagiti struktura bayat ang mapagtungtungtungan ti maysa asingasing nga ordinansa ni SB member Brian Belang para iti formal a panang salaknib ditoy. Inyo unay ti lokal a gobyerno at tinasao nga addang ket saan lang a para iti turismo no di pa nang isigurado at isumaruno nga henerasyon dagiti taga-Bontoc ket agtalinaed nga konektado iti kinasiasino da iti tenga ti modernisasyon. Ijay met apo munisipyo ti Sabangan. Formal nga inpaima ti Department of Labor and Employment wenno Dole Mountain Province ti Cheque para iti implementasyon ti tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged workers wenno tupad program iti munisipyo ti Sabangan. Iti panang idaulo ni Dole Provincial Head George Lubin Jr. na itdentipondo iti lokal nga gobyerno nga inawat da acting Mayor Henrico Bugilis kanda dumapay nga opisyal. Tinasaw atulong ko tagpateg iti 7.8 milyon nga piso asumbat iti kidaw ti LGU tapno mangipaay iti temporaryo at trabaho kadag iti residente a permi nga apektado iti mapadpadasan nga krisis iti ekonomiya. Tumanon iti 730 nga benepisyaryo manipod iti nagduduma a barangay ti Sabangan ti agbenepisyo iti nasaw a programa. Agbayag iti 20 nga aldaw mangrugi inton Mayo a 10 enggana iti Mayo at 30. May bilang kadagiti maaramid at trabaho kati panaglinis kadagiti landslide, panangsipa kadagiti daycare centers kan multipurpose buildings, pananglinis kadagiti kanal, kan panangpapintas kadagiti tourism areas iti komunidad. Para iti maudi a detalye iti damdamag. Ditoy sagada manarimaan ti Joint Inspection Team ti munisipyo iti panang iyaramid iti nalawang inspection iti amin nga rehistrado kan saan a rehistrado nga negosyo. Panggap ti operasyon asiguraduan nga amin dagiti establishmento ket sumursurot kadagiti agraraira nga linteg, safety standards kan dagiti lokal nga ordinansa. Sigon iti sagada LGU, paset daytoy iti responsibilidad da asalakniban ti pag-imbagan ti komunidad kan panangisigurado at tunggal negosyo ket saan lang agbirbiro no di legal, natalged kan adda ti sungsungbatan na iti publiko. In panawagan ti lokal a gobyerno kadagiti amin nga business owners iti munisipyo a makitinulong iti inspection team. Abukbuklan ti Business Permits and Licensing Office wenno BPLO, Bureau of Fire Protection wenno BFP. Ti Municipal Health Office wenno MHO ken ti building official nga simpaan dagiti permit daken clearances. Inyo unay ti BPLO at ti panakitinulong dagiti lokal a negosyante ti tulbek tapno mapatalinaed ti maysa a responsable
kan sustainable nga aglawlaw para iti ekonomiya ti Sagada. Dayta nga rod apo ti pakabuklan dagiti damdamag tayo para iti midday news itang Abril 20 taon 2026. Siya kailan ni Simbay para iti damdamag Radyo Sagada. Mangibat-bati iti naimbag nga oras kan good afternoon isnan amin ay mundeng isnan na ay istasyon 104.7 FM.